Nyob zoo rau nej txhua tus, hnub no kuv los tham txog cov tshuaj es yuav pab tau kom nej haus cawv lub no ces haus them cawv, haus tau cawv, haus tsis paub qaug li. Cov tshuaj no lub no ces yog cov kws kho mob tab tom siv rau tiam tam sim no coj los kho cov tib neeg nyob hauv ntiaj teb no. Tiam sis peb Hmoob ces kuj tsis tshua siv ces tej zaum kuj tsis tshua tau paub txog thiab ces kuv hnub no kuv thiaj los muab coj los tham rau saum no rau peb sawv daws tau mloog thiab. Cov tshuaj no lub no ces nws muaj peb yam zoo li no na. Yam ib ces yog cov zoo li no na. Txawm koj nyob lub teb chaws twg los nws yeej muaj cov tshuaj zoo li no. Nws tsuas yog txawv lub npe, txawv daim plhaub thiab txawv lub tshuaj kheej los lub tshuaj pluav los sis lub tshuaj kua lossis lub tshuaj lub, tiam sis nws lub hauv paus tshuaj hauv yeej yog ib yam tshuaj xwb, zoo ib yam. Nws yeej muaj qhov kev kho koj tus kheej zoo ib yam nkaus xwb na. Es txawm koj nyob lub teb chaws twg los koj yuav tsum tau mus nug thiab yuav tsum tau mus taug tom tsev muag tshuaj ces koj thiaj yuav paub txog. Nyob li lub teb chaws kuv nyob es cov tsib teb chaws no ces lawv muaj ob lub hauv paus tshuaj es lawv niaj hnub siv los coj mus kho txhua tus sawv daws ces yog cov kaus artichoke thiab cov tshuaj Mboganic na. Ho cov tshuaj no lub no ces koj yuav muab siv no ces koj tsuas yog thaum koj yuav mus haus dej haus cawv no ces 1 txog 2 teev tsaus no ces koj yuav tau haus ob lub ua ntej, ces thiaj yuav pab, ob lub tshuaj thiaj yuav mus pab tau koj lub siab thiab koj lub raum tej kom tsob tau cov cawv ntawd tawm los mus sai thiab ua rau cov roj ntsha hauv koj lub cev ntws tau zoo thiab muab tau cov dej, cov cawv koj haus, cawv iab cawv daws ntawd tsob tau tawm tso zis los mus sai na. Cov no ces nco ntsoov hais tias thaum koj yuav haus ntawd ces koj yuav mus pib mus haus dej haus cawv ces koj yuav tau haus ob lub ua ntej. Dhau mus lawm ces yog cov Nyab Laj teb chaws ces lawv hu glucose, dung dịch glucose 5% no na. Ho Hmoob lus hais ces tsuas yog hais tias cov kuaj thaj qab zib 500 xes. Cov kuaj thaj qab zib 500 xes no ces tom tsev muag tshuaj yeej muaj tseg lawm. Yog tias koj muaj tej txheeb nyiaj ces koj mus yuav kiag li ob thauv txog peb thauv nqa los npaj rau hauv koj lub hnab thaum koj yuav mus haus cawv ntawd. Ces thaum koj mus haus cawv lawm, ces cov dej es koj siv coj los haus koj nqhis haus no ces yeej yog cov kuaj thaj qab zib 500 xes no xwb. Koj nqhis thaum twg ces koj muab ib thauv coj los txiav kiag haus ces laub kiag haus li yus haus dej li ntag. Koj kwv haus li no ces yuav ua rau koj tus kheej lub siab thiab lub raum yuav tsob tau txhua yam kua cawv tej los tawm los mus zoo, es koj tsis qaug cawv sai na, thiab koj los ho haus tau thiab koj kuj tsis paub qaug li. Ua li ntawd ho dhau mus yam peb ces yog yam kuj yog thaj thiab xwb, tab sis nws tseem yog thaj qab zib ua lub es tsis tau fa dej na. Cov no ces yog koj yuav tau cov ib pob no los ces thaum koj yuav pib mus haus dej haus cawv los koj muab pob thaj no coj los mus fa rau cov cov taub lossis cov thauv tsib lag na, lossis ib lib, lossis ib lib tsib tej ces koj nco ntsoov hais tias ib taub tsib lag ces koj kwv rau tsib lag dej ces koj kwv rau ib diav thaj, cov diav es yus hais hais ntsev, hais hais ntsev noj thiab cov diav me es yus sij hais hais mov noj no ces nws yeej hum rau ib taub tsib lag no ces yog cov dung dịch glucose năm phần trăm Nyab Laj hais li, tab sis Hmoob hais tias cov kua thaj qab zib 500 xees ces yeej hum nkaus ntag na. Yog koj rau ib hau diav cov thaj thiab rau ib taub tsib lag dej rhaub tseg txias ces koj muab kaw rau koj muab nco yo kom yaj yaj no ces koj tso khaub hnab ces koj mus haus cawv ces thaum twg koj nqhis dej ces koj tsuas yog haus koj cov dej no xwb. Ua li ntawd ces yuav ua rau koj tus kheej haus tau cawv, haus them cawv, haus tsis paub qaug li. Nco ntsoov hais tias cov tshuaj pab tau koj haus tau cawv, haus them cawv, haus tsis paub qaug tiam tshiab tam sim no, es cov kws kho mob niaj hnub siv coj los mus kho rau cov tib neeg hauv ntiaj teb no, ces nws tsuas muaj peb hom li no. Tiam sis kuv yuav nco ntsoov hais qhia rau nej hais tias tshuaj, siv tshuaj coj los pab nej tus kheej ces tsuas yog pab tau me ntsis xwb, yuav ua kom koj tshaj me ntsis tus tsis siv tshuaj xwb. Nws tsis yog hais tias yuav ua tau rau koj yuav tshaj li tshaj plaws es yuav tsis txawj qaug, yuav tsis txawj puam, yuav tsis txawj piam na. Es cov no ces tsuas yog pab tau koj kom koj them me ntsis tus tsis siv tshuaj xwb. Nco ntsoov hais li ntawd, dej cawv iab cawv daw ces yog koj haus ntau ces yeej yuav qaug xwb. Vim yog koj yog ib tug neeg ciaj sia, muaj siab muaj ntsws yog nqaij xwb. Es nco ntsoov, koj haus dej haus cawv thiaj li tsis ua hiam koj tus kheej na. Zaj lus no kuv muab tham los mus xaus li no es yog koj kuj pom zaj lus no muaj txiaj ntsig rau koj thiab no ces pab nias lub like, ho Hmoob hais ces tias yog nias tus ntiv tes tsa rau kuv thiab. Tsis tas li ntawd yog koj xav nrog kuv ua phooj ywg no ces li Nyab Laj hais ces tias pab đăng ký rau kuv thiab. Ho yog Meskas hais tias subscribe rau kuv thiab, es ho mus nias lub tswb tuaj tim, es txhua yam kuv tham tshiab tom ntej no koj thiaj yog kuv tus phooj ywg es xub xub paub thiab xub pom kuv cov video tshiab.